ketika kita mulai timbul rasa malas di dalam diri, paksa kita untuk beribadah kepada Allah. Paksa berawal daripada paksaan sehingga timbul yang namanya kebiasaan, sehingga timbul yang namanya cinta. Jadi semuanya berawal dari paksaan. Awal dulu dari yang namanya kebaikan itu awal daripada semua paksaan dulu. Setelah dipaksa baru timbul kebiasaan. Setelah menjadi kebiasaan baru timbul cinta. Sama dengan kita kan. Ya, gini. An-nafsu katifli, terakhir. Nafsu itu seperti anak kecil. Nafsu itu seperti anak kecil. Kalau dari kecil kita paksa didik dia untuk beribadah kepada Allah, nanti lama-lama setelah dia besar dia tak canggung lagi. Nafsu seperti anak kecil. Artinya ya, anak kecil. Anak kecil itu kalau kita letakkan dia di hutan, macam apa geraknya? Ya macam Tarzan dia. Kalau kita kumpulkan kepada ahli maksiat, besar jadi apa dia? Kebiasaan. Ketika kita kumpulkan kepada lingkungan yang ahli ibadah, jadi apa dia? Seperti itulah nafsu. Ketika nafsu itu terus kita paksa dia untuk duduk di dalam majlis ilmu, kita paksa dia terus untuk beribadah kepada Allah, maka nafsu itu seperti anak kecil. Dia akan membentuk karakter kejiwaan kita yang senang dengan kebiasaan ibadah tersebut. Mau nih, saya ni nak belajar, saya nak jadi orang pandai, saya nak memperbaiki solat, saya nak memperbaiki mengenal Allah, saya nak beribadah, tapi tak pernah duduk majlis taklim. Kira-kira alim tak dia? Ya kan? Jadi sesuaikan 5 tahun, sesuaikan sebagaimana satu pepatah Arab itu mengatakan, pepatah Arab mengatakan tu, likulli maqamun maqalin wa likulli maqalin maqamun. Setiap tempat itu, setiap ucapan ada tempat, dan setiap tempat ada ucapan. Artinya kalau kita menginginkan ilmu, datang majlis-majlis ilmu. Ingin menenangkan hati, datang ke majlis-majlis zikir. Ingin mengenal jauh tentang Rasulullah, datang ke majlis-majlis sholawat. Kalau tak pernah datang ke majlis, tak pernah nak nundukkan kepala untuk beribadah kepada Allah, bagaimana nak didik nafsu? Kita pengen anak kita ni pintar, kita pengen anak kita ni menjadi seorang penghafal Quran, penghafal hadis, penghafal kitab, tapi kita bawa dia kerja tukang, kira-kira jadi tak dia penghafal Quran? Kalau kita berbicara, kalau Allah menghendaki, tak ada. Allah tu menghendaki ketika engkau mengingin dan kau berbuat. Ini tak berbuat, belajar tak pernah, ya kan? Tak pernah belajar sama sekali. Duduknya di pasar terus ngomongnya begini. Kalau Allah berkehendak, saya ini bisa jadi orang alim. Tak ada, mampu tu. Kalau Allah berkehendak, bukan kau yang dipilihnya, yang dalam majlis dipilih ya. Kan begitu. Jadi artinya bahwa ini yang poinnya adalah az-zuhud itu berkaitan dengan nafsu. Lawan nafsu itu, biasakan dia, paksa dia untuk sujud kepada Allah. Setelah itu baru dia menjadi kebiasaan. Setelah dia menjadi kebiasaan, barulah dia menjadi cinta akan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan nafsu berawal dari lidah, pandangan, pendengaran, baru dia masuk ke dalam hati. Ya, jadi seperti itu. Allahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan kita termasuk daripada bagian umat Rasulullah yang dapat mendidik hawa nafsu kita, mendidik akan diri kita, sehingga mudahnya kita melangkahkan diri kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam bissawab.